pamuji namo jo gala. Malah ka pambilang, ka parato, pamuji namo jo gala, sambah dipulang kapado Allah, pancang tu. Artinyo, ka manjadi titah disambah dek ambo di ateh lambak sarupo iko kini. Lah bakukuak cando nyiak Ayan, Taban Bintang paja di timua. Mandeh jo bapak nan lah jago, takana utang kapado Tuhan, lalu sumbayang ka maso itu. Lah sudah sumbayang, lalu ditanak aia jo nasi. Lah sudah makan jo minun, mandeh jo bapak, pai ka ladang, pai maangguak, manyuluah, mahantam, lalu ditanami sawah sarupo itu. Nan taniaik di dalam ati, nan tangiang di talingo, kok lai barasia maso isuak, lai ka dimakan anak jo sato cucu. Lah sudah padi ditanam, lah dibari padi di pupuak, lah tabik padi di tangah sawah, pipik jo bondo nan ka dijago. Lah patuik makanan sabik, lalu disabik, lah patuik makanan tuai, lalu dituai, lah jiniak padi pulang dijamua, dikaka di tapi lindang, dibuliah atah itu. Mandeh cando baiyo di rumah, dek pandai janang di pantan, talatak lah jamba pituiknyo. Dek jamba nan ka tangah, jamba ka tangah nan mintak disambat, aia ka tangah nan mintak diminun. Sakian, salam pancang di kian tua. Oh, lah sampai tu, Pak. Udah lah, ko. Urang sambah nan datang taserak, kan rami katumpah, bakeh nan banyak, sengkeng tiado kabilainyo, kurang tiado katitiak, itu bakato sabananyo. Iyolah. Katuleh nan manjadi buah beritan di Datuak Japang ko kini, lah diituang-ituang nan bak ari, lah dibilang-bilang nan bak bulan. Ya. Ari lah dapek ko nan elok, kutiko ko lah dapek ka nan baiak. Lah disuruah nan mudo matah, nan capek kaki baringan tangan. Iko jauah malayangkan surek, iko ampia mancabiakkan siriah. Iyolah. Lah ditingkek janjang, lah ditapiak bandui, lah disuruik kampuang masiang-masiang. Iyolah. Alek datang pintu tabukak, alek naiak lapiak ka kambang, sakarang lah tasilo di lapangan angko. Yo. Katuleh nan manjadi buah beritan pulo di Datuak Japang ko kini, lah disuruah nan mudo matah, nan santiak, nan bijo pari, mangkatangahkan bari jo barabe, ukui dengan jangko. Yo. Bari barabe nan tatangah, ukui di jangko nan talatak. Kok bari mintak dikaek, takuak tarangko mintak dicabang, di ma baitu? Bana ko. Dalang ulih Datuak Sipara. Lalu apo? Artinyo nan ka jadi buah dalangnyo di ambo tu kini, di ateh duduak nan sarapek, agak nan mamusu. Kato surang biaso dibulati, kato duo tigo biaso dipayuan. Yo. Adek kami si Damu Angku Datuak namonyo, surang di baduo, baduo di batigo, ka suok bisa malinguang, ka kida bisa mancaliak. Diambiak rundiang di baiyo, dicari kato di mupakaik, pulang kaji dipulangkan ka Datuak. Yo, lah sampai dek angku. Yo, bilanglah. Sapanjang panitahan angku, angku singgah di siko, lah dalam bari siko barabe, lah tujuan adaik di siko, lah dalam tupak nan di bantang. Nah, artinyo, pagini bana dek angku tumbuah rukun lepak sarupo kini, di kayuan panyambik, di kato nan manjawab, di karano bubuak di malam tuo, bakato di malam panjang, ditariak kato baiyo, batinjang kato jo pakai, mananti ambo tantu kalau itu, itu. Indak lai lah, indak tantang mangan buah. Kalau di ambo tu kini, ilang nan dicari, tabanang nan disalami, iyo lah kato Angku Datuak Sipara. Iyolah. Siko lah dibutuh dari tampuak sakarian, salah duduak bukayun, tagak bukulan, kita nanti duduak. Salah di siko. Dek. Bara tu? Oh, yang apa tadi, Pak? Yang adakan makan awak pergi ke sini. Berkolaborasi di pertanian. Ai, kau dah mantap. Ko, di ma tu, Dang? Yo, Bapak. Pakai tu, Bang, sama. Kenapa? Baliau sambah jo titah, taratik, lele, sopan, maaf, jo titah, jo panitahan nan Angku Datuak Jalang. Kenapa? Ini panitahan nan Angku Datuak Jalang, ko pihak nan tadi kito barundiang antaro jo Angku Datuak panek, alun baparatian, kalak alun bapalawang. Nan ado di ambo duduak baiyo tagak bamula. Atau duduak ambo baiyo tagak ambo bamula. Lah dapek bulek nan sagolong, pipiah nan salicak. Bulek tu lah dapek digolongkan, pipiah tu lah dapek dilayangkan. Tantang manyuling siriah ka gagangnyo, pinang ka tampuaknyo, di ambo lah dapek dibawa. Oh, sampai ambo. Iyo, bilang. Sapanjang panitahan angku nan ambo simak di siko, alah mangilek nan di mantang, ka lauik nan hijau, ka langik nan merah, sampai ka lauik ka patani, ka pasia luak di siko. Artinyo, bagini bana dek angku tumbuah di ateh lambak sarupo ko kini. Dek duduak di lah payuan, tagak lah pamulaan, lah rapek bulek nan sabijiang, pitiah nan sabitiak. Di angku gayuang manyambuik, di kato manjawab, taradok kapado diri ambo, nan angku duo katarabiknyo, ambo pribadi, kalau itu ringgo. Bana tu. Indak lai kalau angku tarabiknyo, lah sungguah di kali rapek, kuciak di kito ulang tibo. Kalau lu laku ambo nah. Ah, baco nan rapek ni. Lalu ko. Ko pun iyo bakeh Angku Datuak diparmohonkan sambah jo panitahan mangko sarapek elah angku iyo pangulu nan gadang basa batuah, nan tahu nan cadiak pandai. Tahu nan buliah bakeh urang batanyo, pandai nan buliah bakeh urang baguru. Yang adaik sandi aluran payuang panji marawa basa adaik kato nyawa nagari. Adapun pangulu sayo bak umpamo kayu gadang di tangah koto, urek nan tampek urang baselo, batang nan tampek urang basanda, dahan nan tampek urang bagantuang, daun nan tampek urang balinduang, pucuak malepai ka awan hijau. Palito yang amat tarang caramin tiado kabuih ilang gumelang cahayonyo seperti matoari di ateh langik, iyo manarangi sagalo isi alam iyo di ateh dunia nangko. Yo. Mangko manyambahlah ambo di adapan Tuanku nan ampek kurai musajik, mamisokan hala dangan haram, mangaji sunat jo paralu, mangaji sah dama ubah. Mangko manyambahlah ambo di adapan manti jo pagawai. Nyak kapado manti jo pagawai, mauleh pandai tak mangasan, mambunyi pandai tak mambuku. Yolah. Ilek lidah paciah bicaro, itu sagalo ambo raihan. Inggo paran picak manitang naiak, anduih pitiah manitang turun, sampai ambo mandatangkan sambah. Ya. Sambah jo titah kito pulangkan kapado Allah, ujuang salam batujuak ka ateh nan rami, ujuang panitahan pulang ka bakeh Angku Datuak. Lalu angku. Artinyo ujuang panitahan nan dipulangkan ka bakeh Angku Datuak di sini. Artinyo, panitahan nan datang dari Angku Datuak taradok ka kami sidang nan bapangka jo mulah karajo nan bapokok. Ya. Pihak kapado juadah nan tadanga. Juadah nan tadanganyo bari mintak dipaek, takuak tarangko mintak ditabang. Bana tu. Yo. Lakeknyo sapanjang pikua kito. Alakek sapanjang pikua kito namonyo tantu sagadang alek, tantu basipangka sagadang-gadang duduak, tantu balingkodo. Jaknyo lai basipangka kami maikuik Datuak. Yo lah sampai ko. Yo, bilanglah. Panjang panitahan angku, nan ambo simak di siko, alah di dalam barih jo balabuih, lah takurang di adaik, di siko, dari dalam tupak, nah, artinyo, jadi bana di angku tumbuah linteh nan bak kini. Tantang juadah nan ka tangah, sagadang-gadang duduak ka nangkodo, saketek-ketek alek di sipangka, takuak tibo gadai datang, sipangka mandai dodo, jaleh miriang jalan tu ko. Nah, iyo. Jalan samo singgah ko ah. Jalan samo kito lansuang tu ah.